andinakubalibanjwa lothando, lo ufundayo nguNoma. uSakhane yintombazane eyayikukuphela kwayo kubazali bayo ababenebhongo ngayo. uSakhane ufundile wade wayokufikelela kumanqanaba aphezulu eliqanda enjalo. Wathanda umsebenzi wezandla. Abazali bakhe babenganqweneli ukuba asebenze umsebenzi oyakuthi ube mdaka. Ngokunokokwabo babenqwenela ukuba abe ngugqirhakazi, nto leyo wayeyichasile kakhulu uSakhane. Ngomhla wokuqala e-UJ, i-University of Johannesburg, umfana onguLeroy wahlala ecaleni kwakhe. Baqala ngokubuzana amagama, kwathi kanti yindlela ekuqala ngayo ubuhlobo njalo. Ngethamsanqa, ezitshomi kwathi kanti zenza izifundo ezihambelanayo. Ngaphandle kokuba nje uSakhane wayesenza i-LLC, aze uLeroy enze i-Maths and Science. Babesakukhuphana ke ekuhambeni kwexesha, aye kwindawo zolonwabo, ebhayaskop nakumabala ezemidlalo. Lifikile lona ixesha lokuba umntu nomntu ayokusebenza ngakufundileyo. Kwacaca ukuba kunzima kwaba babini ukohlukana. Wagqiba uLeroy ekubeni amtshate uSakhane. NoSakhane wayengakuchasanga oko, kuba wayibona impilo ingekho lula ngaphandle koLeroy. Emva komtshato, impilo ibe mnandi kwesisibini. uLeroy akukho nto ebeyixabise njengomsebenzi onemali eninzi. Phofu indoda le yayiyenza imali yona ngokunokokwayo. uSakhane wayesenza umsebenzi wezandla nowayewuthanda kakhulu. Esenza izacholo, epeyinta, esenza izihombiso zendlu ngamagqabi emithi neentsimbi. Honey, you cannot make money by doing this. Kusho uLeroy esitsho ekuseni phambi kokuba aphangele. Akazange aphendule uSakhane. Ukuya kwakhe emsebenzini uLeroy uphinde wayiphinda le ntetho. Sithandwa sam, andizange ndakhe ndeva nasezimbalini kusithiwa abantu baphelele ekusebenzeni ngale nto uyenzayo. uSakhane uye waqaphela ukuba umyeni wakhe akawuthandi nyhani lo msebenzi awenzayo, kwaye yena uwuthanda ngentliziyo yakhe yonke. Ngobo busuku wagqiba uSakhane ukuba mabaxoxe ngale meko. Sithandwa sam, ndikuthanda kakhulu, kodwa ubunzima busekubeni oko ndikuthandayo wena awukuthandi. Umbethe emlonyeni uLeroy. Nam sithandwa ndibona loo nto. Ubucebisa ntoni, ndiye? Mna bendicebisa uqhawulo mtshato kuba ke asinakulala ebhedini enye singevani, utshilo uSakhane. Waba uyaqhawulwa njalo umtshato kuba ke izinto abazithandayo eneneni zazingangqinelani. uSakhane wafumana iflethana encinci yokuba ahlale kuyo. Waba lula ke nalo msebenzi wokufunyanwa kwalo flat, kuba wancediswa nguLeroy lo. Noqhawulo mtshato olo lwaba lula kuba kwakungekabikho mntwana. Babesakufowunelana babuzane impilo, kodwa uSakhane waye wafumana iqabane kufutshane nendawo leyo wayehlala kuyo, uVusi. Wathandana
nangaphezulu noSakhane. Naye uVusi wayesebenza nge-art kuba wayengumkhalisi we-bass guitar. Wayeqeshwa kwiindawo ezithengisa ukutya, onwabise abathengi. Ebethi ke xa angenzanga njalo, uSakhane amcele baye epakini okanye kwindawo enolwandle ukuze endlale athengise izacholo zakhe ngexa uVusi akhalisa i-bass guitar yakhe. Aqokelele imali eninzi ngalo msebenzi. Baye bayiqokelela bazithengela umahamba nanandlwana. Emva koko baye baphila kamnandi. Baye eDurban bathengise umsebenzi wabo. Uphi uLeroy uzifumanele naye bethu unkosikazi wakhe. Baba nomntwana oyinkwenkwe. uLandi wayonwabile nalo mfana de waqaphela ukuba uLeroy lo uthandana nomnye umntu, kuba ke waye wabona iiruji ezizobeke kwihempe yakhe awayeyinxibile. Uthi ke uLeroy xa simbuza, uLandi waye wangamhoyi, wathanda umntwana wakhe kunaye, waba ke uyahamba uyamshiya uLeroy. uSakhane noVusi bathe bakuqaphela ukuba kukho uVusi omncinci osendleleni eza emhlabeni, bathenga indlu enkulu enamagumbi amahlanu. Babonwabile aba babini. Babenganazo iimpahla zamaxabiso aphezulu endlu, kodwa nanjalo ubomi babumnandi kubo. Ngenye imini uLeroy ufowunele uSakhane wamxelela ukuba ufuna ukuza kumtyelela. uSakhane wamxelela idilesi yendawo ahlala kuyo. Ukufika kwakhe bangana, wase waxelela umyeni wakhe nonyana wakhe ngoLeroy. Wafumanisa ukuba konwatyiwe apha nangona kungekho nto zamgangatho uphezulu. Bancokola ke de kwakulixa lokuba kutyiwe isidlo sasebusuku. Wasidla apho isidlo sasebusuku. Kwakumnandi ke apho. Emva kwesidlo wadlala i-bass guitar yakhe uVusi. Waphuma apho uLeroy ebona ukuba likhona elinye icala lempilo ngaphandle kwemali eninzi. Siphela apho ke isifundo sethu sanamhlanje. Niqaphela ntoni ke baphulaphula?